Somdana Tampazao Jati Punachak Chaminari Tampazao Chak Jana Jana Wa Hairakbani Ishu Shanala Ambanine Lairik Tambatu Oge Mapagi Mating Pangage Shil Dalagena Hairami Aigi Shushe Maraibak Tiba Haidu Oirene Jatina Mating Pangninge Haiduna Kari Upaino Aikoina Taugadoriba Moi Mapudi Kari Haikia Ishudo Aigasu Kaithilda Thengnaramine Kari Budi Hairuni Yumda Oina Leirasina Hairuni Yumda Leiraga Aikoina Muk Yetluni Makhoigi Mateng Pangba Ngamdausu Nattaba Isu Matha Sanabanida Ngamliba Makhaine Icha Isuda Yetlagumsida Khangdre ne Aishu Nangna Marolama Haukradi Haukre Miyuibabu landaba ngamba kana leige Phana soikre lankre haiduna Siram dai phau aide haijararoi nonjararoi haidudi taunune mabok nangso Nacha singna mama mapa aikhoida karisu khetnaba thamdabanine Aina da ikai jabagi wanida Moina phana nungsina luna seba tobirasune wa ma hairakpada aina da phattana hekta khallu isana lalurabanina Icha singdi kaijadabani aina da minungsi yaudabi mama haibado oirubani onthokna su phatkidreda aise phattaba aidine ishorna su pamdramal asuk ahal oirasi phau laushin bidene icha imauda otlibani ne aise maral leitaba icha da dasa tare aina maram oiraga dharma haibado machet ama phauba hek pakte da ko aise Makutna hukke tauramba chakto makhada thadakre phizi machiduna mamitki pirangdo taithok haire sirasune sida dum sirake moi mapo ai amukhana moide yetlaruida mabo nangshi onthokna nungai khidreda moide yetlushi haiba natine kari mating pangsigi haibanine leiminari ngai ngahak khatnaba saunaba hongna shani Sida khoi kha lengkha thanaba hongna dine lan bulaladi ahal haiba leite angang haiba leite haijagadabani ne ngakpi bana athoiba dharmani ne imau singduna karishu haiba nate nangna da pakhanda khanjeli dubo kai kaino phanaba khanarusida sida sum leithoklaga karibu kanagani shiba ngaiba natana leiriba low inkhol magi phangpham thokpado ai leiringai da yenthok piramani isu nongthang mi oidaba yadabani ne magi patana khai senglaga yongera mingonda bandop thamgera tawjarani jatina law inkhol gi wado madam khara leiraga khanabana pharuidra do law yonba nataba karino upai ma thibana pharuidro leiriba pan sida ngaire masi sune Yum kay taba yaba mafam nattabanina sel kayambu sitluni yumgi inkhol dudi ishu sing su chawrani mayum makai palaga kadaida muk leiruni adumadi soktabana pharoidra do leiriba yumpham dusu machin manau anigi tangkha yenthok piram lagine aina leiringaida tawpham thokpaduni ne masidi nongthang ayuki chak hek tokpaga Machanupi nungsi tombida luhongba machatkani poyeng leite kitapiyu hairamlaga thokibaduna nungthilpung ama taramdaiduda hobe laklaga sumang maton yaudringai thongaldudagi hekta urau tharau laurei Tombi o Tombi nangbu taribo Ichan oi Chan Angang dana dhari manaktagi steel batindo ta pairaga mangol kachindagi Phadi sapondo baltin manungda sachat hapchele polang khoktagi phauriba khudaido amuk fat chingthai mabungna chen dana tawrido ubada nungsi tombi imungdagi thoraklaga kaidore ta cho kailan la age hai lan lak panatine luhong chaluge kainu buthom ai ru jom chai tharuge ko se si phajana tham streameram te khandana lengjumda yalakliba kurta paisamando lauthoga tombida muk piselle Khudaiduna segrada yepoi lakpoi pukri leiba inkhol maton duda prap chenchat chatkre
Nungsi Tombi mabungna piramba paismando ubada tinbi kangi shauningbana laktana hekta langki phamenda thariba phagma thaktuda sutrek na trek tai machinda kari karino pangangda ngangi luhong bachat pada kurta paisman chetradi fine longni kanana haigeba lairik tamuriba kharase kurta paisman maraktane suppaga loini khangdri hai amungang lerabo thengkhre habani ne Tombi nangbo mani lagane amuk loiram de nei solangarani Polang khokta achotpa khudaido mayaida pairaga amuktang phadrang launa kallaga yangkhatki hek tobaga ai ashri ke doiba Tombi kurta se gadai dano nang na thamisibo setringe da singbana halani migini amda bhajan thamo Tombi Nungsi Tombi thawa sade mabungna nganglido ngasai ayuk toti ising yaraga sukhraba phaizom pumyatto hengaramada yalaga puthore dajo phaizom sida leire ngasai imai bani jangdana suribani Street su chotlingai dane khut mari jangdana takhrabani babai phaizom do kaido haino mi kurta do yam thuna prapapiro Tombi phadi duna achotpa masamdo taithokna makhut thillaga haire imphal dani chatoisi kamaina phaizom se toino ikai haiba mayam mamangda tachawa imphal da luhong bachat pada bor mamana bana kurta paijaman chetradi luhong ba kai na haibra ba kari no minang na hairi dubo mayam na setlaga aina tongan taroidra haimi I adudi bodi kaido phaizom setlinege ha madi ikai da zala ba hai maitai gi chatnavida bor na luhong bada phaizom pungya chetpani kaido bai ikai doiba bor mamana ba mayam sidi maitai na trota cho kaina na poloi setladi kaina mamana bi mayam do phane mayek nai bido leggings oina tuthoklaga setpadi kai ge ba masi su chatnabi ne haidoi raba ta cho nupi na khongrau setpadi mitau tambani hekta hai nupa noina kurta paijaman setpadi chatnabi ni wa loire nate ne maidai aikhoigi asuk phajakraba phaizom pumya cha hundoga film da drama da mayang na setpa chaurang langba kurta se setpana kaida noba phajari se ta cho nakok tu da ne neheru tupi ma gopsilo ta cho aduga ne Jammu Kashmir do ina chatpiruro hai nupa ga nupi ga manaba ya ba hongna deni Tombi manaba ya da wairo phaizom bu khongrau on thokli se karamba lairik ta phaizom gi mahut khongrau on thoklaga setlu haige ta cho khudai gi mahut ta hapen che tawni haige ba aina class yam tribaira karamba class ki lairik ta yauge ba ta cho Tombi nang sho on thok na ngang khre da ko angang matik natana sini ahongba haise ta cho ahongba me amarak sida lairaba ikhoidine downgrade oire punsi se maning hanbagi gear ngak ta ngaire Chatnabisina lairaba ina khunba ani gi marakta leiriba khetnabagi ipak sidi onthokna pak chaw khreta cho ipak sida ne irak na duna sigadoriba se lairaba ikhoidani ina khunba amatana khutpai duna chingkhat biraga kanbidong na tiye aduna ta cho lairaba ikhoidi ahongba se khara usina da badam se loina uraga yengsindana leiradi chakhau tatpana halani ba migi kurta se wide su leiriba babagi phaizom se adom setlo bata cho Tombi Nangi bhason sidi loiba nairar charon churon kayagi khadang na sarakpano khangdene ha kadai no pirose ai phi set bhauragi chandon ga se amta thilu lause ta cho phaizom se setlu ko NONGTHANG WakhaL dadi machal na hairisi achumba kharadi yaukre khanglibani adubu kurta do setning bagi wa thaidore Tombi ai phaizom set ba hairoiba baba sogat pangamba nate asambi da kurta se set khragi Tanjadu da konthong dagi gari gi horn do pet khonglei ngahak leiraga Mani Chandra gari sodo khutna ururu unglaga isai ngangang duna changlei dark blue da white na dot number kurta ma litle ngaksamdana maroon machugi chuni amado round yetlaga yale Mani Chandra lakpadu ubada mangol dhari dagi prap kum tharaklaga nungsi Tombi na haire tamania nangi phone dam tapiro kai chatoino tamania Koi gino Tombi luhong chatoini kaino as pida piro tamani phone do se furit khawdagi phone do lauthokpaga nungsi Tombi phone do tap lauraga koyot otli aduga luhong bachatpagi dress mandaba tamani na setlido fashion show thoamdai men han ka thorakpagi dress mali Tombi nang ne khairakpasidi bit kaloin maning halliye wa ngang na furit collar do amuk kitang semjili Mani machinda murum soli mamit takak tangai phone piro gaino na tai jada ba video yam yawne khangpre khangjani ngang
Thongal-dagi tata gari amana horn khonglai. Mani ki gari do side kitang tau haibagi horn ni. Mani prap thoraklaga magi car do nongthang hoi gi sumangda direct thojilai. Lambi da khambado khampham na tai chadre haiduna. Somda nongthang makhong makhut taiba yaba thau glycerin loina taiba loishili samjet hatna phaizom do munna yengi set kum sira haibagi wakhal nga khalingai nungsi tombi mani gi phone do otpa yaba otlaba matung mabungi manakta changsilaktuna hairei tajo sida video se yengaga phaizom do setlo phaizom kamain set kani how to wear my day phaizom asu phajana youtube da yawri se yengo ai chandon thinabane ising loruge asi hairam laga imung da changkre gari dai kum tharak laga mani na hairei loi re ngasai loiram do ga male aduga underwear box selam drine nang na marol ama tombi ga mari dong nari ngai dani ai bu phaizugum sibu siet la dro hoi dai mi na sena da basu natta basibu shet la loi video do haifet yenglam laga chap chana phaizom do pop ta khai setle nongthang loiraba matong pumya tomuk lesin khre mani na horen bor onaba soidre ko asing bai phaizom du set la doi ro hai mi nang bo asi hairaga mani noksilai nongthang na sena da brai sa ngasina punchi gi han bani lom ba chatli se oi bai set na da brai mi mangak tu nomaga mani de yengaga yam serious oina hairakpani mani na senai da kashu kai de selu ge dorage ado nang horen bor gi satin pai badi soidre ko satin pai base kai no haina bani nang haina bada yauki ba soidre nungshi tombi hobe glass amada ising khra haplaga thore aduga khobak ta ising drop ani ahum ta halaga chandon mapak to uru ngahak ungli aduga mabung da onsilaga ta jaw chandon se kamain thiloge kit namaga to kera laibak ta kit namause na to on si di to osida amuk nupi mala ni ba shi mu hap chalade manina ichan sangrong sangwi do thenbiyo yam phajani na bungse ngasi di kainom to khai phajai ai dum luhong ninge da yum da chatlaga phaijom hongu sira khangde si tombina tamani su phaijom set lu yadro kaido du selino nabung di pakhang kuina oininge phaijom set pa yadre I phaijom set pa se kaina katli haina bra phaijom set taba bor mama na basing do pakhang ngak taro nahan kaka do jogi luhong bada yawa mama na ba khaido macha loin leire kurta set lena pakhang ni haidoi raba tamani nongthang na masi machin se hora dong yare se ekoi chatna ba doragi ima laktri phaune baba ga phasan leiramu ko tombe ngang dana mangol dai kum thakre mani sumatung inaduna ani do tungdamang da chatmine tungdai nungsi tombina khanglaw lawrei ta cho ngai khuo nongthang tunglom da khangon onthorei mani su onthorei nungsi tombina ta cho kainum kawri amta ngai ko ba mangol dhari dudagi setli ba phanik to kitang takhatlaga amuktang da khangchong chong thare mani ga nongthang gana tombi tik patare ani mak chap manana lawre nungsi tombi fuk hawgatlaga te oi self defense ki training tawri ne dhari sida chong na chenchile aduga thajo boyeng haido si leirese sorka do thabet holaga phiji dagi sel khara sutrek na trek ta silaga kiri do lauthok laga hairei baba gi hidak leibagi sel kona dabagi ne shampoo thogai kre tajo lupa jonga surabani se nongthang machanupi da mukyeng sel du da muksu yeng tapna lauraga aide kauru re da tombe mamai lei thorakpada mani chandra leiri do amuksu masa da ikai jaba phaujai nongthang na wangange tawrakpada mani na ijan nangi sel se thamjilo poyengi de ngon dei tawragi se paiselo se tombe nongthang dai sel do lauraga tombi da pirei nungshi tombi na luhong ba chatpa khuding tamani na puthok pidora ngamsunga moi da bada yare tamani ta chau da piro sel do hayeng wai ai gi luhong bada ta chau na sel puthok toine chatpi kro swai da leira no yare jo kari ba tombi ani mak chap manana hairakpani o chatau ba chatlo aroi be wa dudi kauna gumsi ko imana nganta hala ona hairambani nungsi tombi mana thokpa manganglaga imungda changkhre ani dusu nungsi tombi gi matauda cheiba sungamda awaba kaukhai luhongba chatkhre nomit tarak tringai sumang mangol yenakha lukha chairiba mayamdo waisit nana sechele
Baltin paiduna amuk nungdangi chakhum ising amuk shoklure. Loinamak loiraba matung mapa bimolgi hidak langthak hotnaramlaga ingkholda hauriba ensang napidu polang ama paiduna hekpa yaba khai heklure. Numit taramdai mamli taurakpada laining thogi dhuk thaumai tharamlaga mangol dhariduda mama lakpa ngairi nungsitombi. Somdana nongthang phaizom setli haiduna namdana bor satin paihalli. Hek yengbada wang chauba nupada nupa manba nongthangda oina mayamna yengnei. Parigi kogeto satin parisida hek yetlamlade mai tadawni ngasigi bor se kaina hainaba nupi khrasu yauri. Kaina thila amdaigi parigi mayumdo mayam pumlang langi mamanaba kharaga bordi hana yum yaurakle. Thongalda mani chandra nongthang paribungairi wari susanari. Nongthangna kuina lergumse chenaba dawrase. Pari tholakizanu kaidawrage. Phaizom hongba changkibaduna kaidawrabano. Chappa leikraba khangdene. As puksisu radio evening session horaba kaino. Khonge he tanjama. Wangang baloi dringai tunglom dagi mi amana nongthangi khudangdo ta pairai. Nongthang khangpre khangi aduga kana